Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju hpring ai manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra kamsham ai nu wa hpunau, kaji kaba yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkamja kabu gara hte hkum zup pawt lawm ai chyeju gaw, yawng hkra hte a ntsa tun lawng e hkam la lu nga u ga law. Rai yang dai ni, kalang bai Karai Kasang a chyeju hta anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la lu na matu, shawng nnan, Chyum daw langai mi hpe rau sha anhte jawm hkam la ga. Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 5 kaji 7 hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan, shi a ntsa e kabai mara da mu. Asak hkrung ai chyum mungga na la ni a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang matut nna jahpaw jahprang let chye na shangun u ga. Rai yang e, dai ni ga baw hku na gaw, myit dum ya ai, ngu ai ga baw hte anhte rau sha n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, ahkying aten shagu hta myit ru myit tsang, myit hkri lit li, myit pu myit ba chye ga ai. Dai ni anhte lam shagu hta hpa lam hta rai timung, anhte galaw ai magam bungli lam hta n nga, dai ni anhte a myit yaw shada nga ai myit mahkyen lam ni hta n nga, lam shagu hta dai ni anhte gaw hte hte hkaw hkaw myit ru myit tsang chye ai ni nga ga ai. Masha kaba ni mung masha kaba hku na myit ru myit tsang ai lam nga ai. Ma kaji ni mung ma kaji ni hku na shanhte a myit hta hkam sha ai lam ni law law nga ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a ntsa hta Karai Kasang gaw gade ram mai kaja ai ta nga jang e, anhte a matu galoi mung shi myit dum ya ai. Ndai gaw Karai Kasang a ga sadi re. Dai ni anhte ni Karai Kasang hpe n myit dum timung, Karai Kasang hpe anhte malap mali rai timung, Karai Kasang gaw anhte a matu galoi mung shi myit dum ya ai. Ngu mayu gaw, hpa baw hpe tsun mayu ai ta nga jang e, anhte a asak hkrun lam gu ji gu yang, anhte kaw hpa baw ra ai, ya anhte hpa baw byin taw ai, ya nang ngai wa hpa baw hkam sha taw ai, hpa baw jam jau taw ai, hpa baw de seng na myit ru myit tsang taw ai ta? Ngu ai hpe Karai Kasang gaw nang hta grau nna anhte a matu myit ya nga ai. Dai majaw, anhte a shawng lam mahkra hpe Karai Kasang gaw shi yawng lit la nna, anhte hpe apyaw sha asak hkrung shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe anhte a matu jaw dat ai gaw dai majaw re. Rai yang e, nang kaw tsun sai, Karai Kasang gaw anhte a matu myit ya nga ai. Nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu. Dai majaw, dai ni anhte myit ru ai hta Karai Kasang anhte na matu grau nna shi myit ya nga ai. Anhte tsang ai hta anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau nna tsang ai. Anhte jam jau hkrum na anhte n kam ai hta Karai Kasang anhte hpe grau nna n kam jam jau shangun ai. Anhte yawn hkyen ai lam hpe n ra ai hta Karai Kasang anhte hpe grau nna n yawn shangun mayu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung myit dum ya nga ai, anhte hpe myit dum nga ai. Dai ni anhte she Karai Kasang hpe n myit dum ai, ngai ndai hku galaw dat jang, Karai Kasang a man hta, masha a man hta, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun na re, ngu hpe mung anhte ni kalang marang n myit ai. Tinang kam ai hku tinang galaw, tinang myit ai hku tinang asak hkrung ai. Dai ni anhte ramma ni hta mung dai hte maren, ngai ndai hku galaw dat nna, ngai ndai hku asak hkrung dat nna, dai ni masha ni makau grup yin ni ngai hpe yu na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe jahpoi asawng na lam rai nga ai kun, n rai nga ai kun, ngu hpe mung dai ni anhte n myit yu ai. Dai ni anhte ramma ni mung anhte kam ai hku asak hkrung ai, tinang myit yaw shada ai hku na asak hkrung ai. Hta n-ga na dai ni magam gun ni mung, Karai a magam gun re ai, Karai a magam lam hta shang lawm taw ai, rai timung, anhte Karai a magam lam hta shang lawm ai lam hta, tinang myit ra ai hku na galaw mat ai gaw law law re ai. Ngai ndai hku ngu dat nna, ngai ndai hku galaw dat nna, shinggyim masha a man hte Karai a man hta ngai n tsawm n htap taw mat na re ngu hpe mung, n myit yu ai, tinang kam ai hku asak hkrung ai. Ngu mayu gaw, anhte mahtang Karai Kasang na matu kaji pa n myit ya timung, Karai Kasang gaw nang hte ngai na matu, galoi mung shi myit dum nga ai. Dai majaw, anhte a myit ru myit tsang ai nlang hte hpe, dai Karai Kasang a ntsa e kabai mara da u, ngu mi gaw, Karai Kasang anhte hpe gade ram myit ya ai, Karai Kasang anhte hpe gade ram tsang ai, Karai Kasang anhte hpe gade ram myit dum ya ai ngu gaw, anhte a myit ru myit tsang ai yawng mahkra hpe gaw rai, shi a ntsa de kabai mara kau u, shi lit la ya na, shi hparan ya na, shi galaw ya na, anhte yak hkak taw lam hpe shi hparan ya na, ndaram du hkra anhte a matu myit ya re. Ndaram du hkra anhte a matu myit ya. Dai ni anhte shinggyim masha shada da gade ram tsawra hkat ai, gade ram myit ya hkat ai nga timung, yak hkak jam jau wa aten, kaja wa dai ni, hpa hpe shingbyi shara n lu hkra jam jau taw aten ni hta, na a maga de lit la ya nna, nang hpe karum ya na, nang hpe hparan ya na, na a matu myit ya ai masha gaw grai taw ai. Ya dai ni na prat mahtang n nga masai, n nga wa ai maga de rai sai. Rai timung, Karai Kasang gaw na a matu galoi mung myit ya nga ai. Nang myit ru na, nang myit tsang na, nang myit hkri lit li na hpe kaji pa shi n kam hkam sha shangun ai. Dai majaw, anhte hkam sha na malai, shi mahtang hkam sha kau ya mayu ai. Dai ram du hkra anhte hpe myit ya re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang pyi anhte a matu ndaram myit yang, ndaram myit dum ya yang, dai ni anhte mung Karai Kasang a matu lam shagu hta myit dum ga. Ngai ndai hku galaw dat nna, ngai ndai hku tsun dat nna, ngai ndai lusha dat yang, Karai Kasang a man shinggyim masha man hta, Karai Kasang a hpung shingkang ahtu kataw mat na re. Dai majaw, Karai Kasang myit n pyaw na lam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun na lam ni rai yang, anhte ni tawn kau ga. Karai Kasang hpang maga de mung anhte ni myit ya ga, Karai Kasang a matu mung anhte ni myit ga, tinang a matu hkrai hkum myit, tinang a hkum shan a matu hkrai, tinang a myit ra ai lam na matu hkrai shum myit. Karai Kasang myit ra ai lam na matu, Karai Kasang a maga hku na mung, Karai Kasang a matu mung anhte myit dum ya nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nang hta byin ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw yawng shi lit la ya ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam mung, Karai Kasang a matu rai u ga. Karai Kasang a matu rai yang, hpa ma byin yang byin, anhte matut na Karai Kasang a matu rai yang, anhte ap nawng ga, daw jau ga, shakut ga, shaja ga. Karai Kasang pyi nang hte ngai hpe ndaram myit ya na, ndaram lit la ya yang, dai ni Karai Kasang a matu mung anhte ni, Karai Kasang a maga hku na, Karai Kasang a sasana magam lam ni hta mung anhte grau nna shanglawm shakut shaja mai nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, matut na Chyum laika hta hpa baw naw tsun ai ta nga jang, Mahte laika daw kaba 19 kaji 26 htum wa maga de e, Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng dang di lu ai, ngu mu ai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai. Dai majaw, na a asak hkrun lam mahkra hpe mung Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung myit dum ya hta n-ga, anhte hta byin ai lam mahkra hpe mung shi a ntsa de kabai mara kau u ta, ngu mi gaw, shi yawng mayawng hpe dang di lu ai majaw tsun ai re. Nang hte ngai hpe myit sin myit sa kabu gara ngwipyaw ai hte nga shangun mayu majaw, nang hte nye a myit ru myit tsang myit hkri lit li ai lam ni mahkra hpe shi kaw kabai mara kau u, shi yawng dang di ya lu ai. Dai ni anhte hpe ga sadi jaw da sai hte maren, dai ni anhte langai hpra mung, asak hkrun lam hta tinang myit ra ai hku sha n re sha, galoi mung Karai Kasang hpe anhte myit dum nga nna, lam shagu hta, lam shagu hta, tinang a arawng hta Karai Kasang a hpung shingkang a matu asak hkrung ga, tinang myit pyaw na hta Karai Kasang myit pyaw u ga, anhte dai lam hpe madung da ga. Karai Kasang myit pyaw jang, na a asak hkrun lam mahkra gaw chyeju byin ai. Karai Kasang a hpung shingkang a matu anhte galaw taw lam mahkra, na a asak hkrun lam hta yawng mahkra chyeju hpring tsup na ra ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte langai hpra mung, Karai Kasang hpe tsawra ai, ngu ai hpe n hkup rau sha n re sha, tatut asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe galoi mung myit dum ya nga let anhte asak hkrung ga ngu na mungga kadun hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai chyeju jaw ai mungga rai u ga, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai.